Po pogrzebie na cmentarzu postała ino wdowa i kopidoł. Zasypał ta dziura, przyklepuje tym łopatą, no trzeba by coś powiedzieć. To się ją pyta, no to powiedzcie, wiele wyście to byli z tym waszym poślubie? No, 50 lat. 50 lat! Tu z wiela było nieboskowi. No 90. 90 lat! Oma tu z wiela wymocie, no prawie tyle samo. To opłacę wam się iść do domu. Rodzina ludożerców idzie przez pustynię. Tata, mama i synek. A naprzeciwko nich piękna kobieta. Golusieńko na dodatek. A tako richtig, te kształty, tako laska. Jak ją ten mały synek obejrzał, padł, tato, sijemy ją. A ojciec padł, nie, sijemy mama, ta się zabierzemy. Rzecz się dzieje w takim samolocie właśnie, kiedy chce lądować. Tu wieża, głos się rozległo, tu wieża kontrolna, jest tam pierwszy pilot, odpowiada głos. Jest, ale o żarty. No, tu wieża kontrolna, jak mnie słyszysz, odbiór. Słyszę cię dobrze. Proszę z drugim pilotem. Drugi pilot jest bardzo o żarty. Tu wieża kontrolna. Powtarzam, wieża kontrolna, odbiór, jak mnie słyszysz, odbiór. Bardzo dobrze cię słyszę. Proszę z nawigatorem. Jest problem. Słucham. Jest problem, bo nawigator jest bardzo poważnie o żarty. Tu wieża kontrolna. Czy są tam stewardesy? Bardzo, są. Chcemy rozmawiać ze stewardesami. Aha, tu będzie problem. Co się dzieje? Odbiór. Bo stewardesy są okropnie ożarte. Tu wieża, jak mnie słyszysz, odbiór. Dobrze cię słyszę, super. Z kim ja rozmawiam? No jak to z kim? Automatyczny pilot.